S lferḥ d ameqqran i d-mlaleɣ i tikkelt nniḍen Ḥaǧ Ɛli n At Lqern, Sliman Saǧi umi nessawal Lherwaci, taddart Tizuyin, akked Ɛumer Iɛejjuren n At Ɛica. Mlaleɣ-ten-id ass n ttlata, 11 unbir neɣ novembre 2014. Ma ara wen-iniɣ, teḍra-yi am tinna n wungif i yettwalin aḍad n umusnaw imi s-id-isemmal agur. Waliwet-d mliḥ, teslem mliḥ. Ussan-agi bujaɣ akka cwiya akka pakka, ruḥeɣ ar Ṣṣabaḥ, ruḥeɣ ar Uḥriq, ar Uḥriq. Zzyara. Wteɣ-d ddawra i Buzgan. Leḥḥu f uḍar a lḥaǧ. F uḍar. Leḥḥu f uḍar. F uḍar. Jamais ad rekbeɣ nekkini. Wallah. Par les docteurs, nnan-d iḥu famac, iḥu f uḍar. F uḍar. F uḍar. Xir n ddwa. Seksu, setteɣ deux fois par semaine. Aksum deux fois par semaine. Wallah. Aql-i, inchallah, en bonne santé. Alḥemdulillah. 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 I kečč, a Si Sliman? Kadalik, dali diɣen, leḥḥuɣ ɣef uḍar aṭas, mačči ciṭuḥ. Aql-iyi d axeddam ariḍa, deg lqahwa, ttakeɣ-d akudma i mmi, ur yufi ara un bon ouvrier bac ad t-nbuci. Ayen akka xuṣṣen, ayen akka xuṣṣen. Ṛwan, ṛwan akk. Iserwa-yasen akk Butefliqa iṣurdiyen. Yerna-yas ula d tikerrusin. Yerna-yas ula d tikerrusin. Ur yettfasiḍ awal-agi, a lbersaḥ, iserwa-yasen iṣurdiyen, chaque شهر ttaṭṭan 700, 800 alef. Alors, kra lxedma. Tikerrusin. Alors, kra lxedma tura. Keččini, ilaq ad tsemẓer akka des fois, ilaq ad tsemẓer. Parce que imawlan-nwen d imeddukal-nneɣ. D imeddukal-nneɣ. D imeddukal-nneɣ. Alors, faut pas oublier. Bien sûr. Merra, merra seqsayen fell-aneɣ. Acu ɣef i d-testeqsayeḍ, wallah? Wallah, tura, ata, uqbel ad d-tawḍeḍ, acḥal ur k-walaɣ ara. Nruḥ nẓur-d At Mesɛud. At Mesɛud. At Mesɛud. Yak, yak, yak. Lḥemdulillah, mi tellam bxir, ṣaḥa, slama. Ṣaḥa, lehna. Ihi akka, akken s-yenna willa, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, neɣ ma tuɣem d awal-iw, anda d-tufam lɛebd meqqren, iniwet-as awal lɛali, uklalen kter n wayen tenwam. Si Buzgan, Belqasem Muḥend Saɛid.